78 piling hobiness gikan Barangay San Andres Santo Domingo Albay ang pigtiripon kan weekend para sa Mental Health Awareness Symposium kan Bantay Kabataan Kausa Program o BKKP. Parte pa ini kan Mental Health Awareness Month na pigse-celebrar ngunya na bulan. Saro sa mga pigtungkusan sa aktibidad ang kausa asin maraot na epekto kan stress. Sigun sa mental health advocate asin co-proponent kan BKKP na si Anthony Sambacon, sa modernong panahon, saro sa pinakapigtatamaan ng stress iyon hobiness. Na kung dai maagapan, nauuli sa anxiety asin depression, na kung minsan ang pagtitrikan sa diring buhay o pag-suicide ang napipiling solusyon kan mga nabibiktima. Kita namin na siguro isa ito na pagbubukas ng pinto para sa ating mga kabataan, lalong-lalo na yung mga nakakaranas ng depression, anxiety, or hindi man nakakapaglabas ng kanilang saloobin, at least ngayon may paunti-unti ma-encourage natin sila. Para sa grade 11 student na si Shaira, positibo ang darakan aktibidad sa iya. May mga pangyayari da kaya na paghuna niya normal sa naman na mamatean. Alagad indikasyon na palan kan pagkakaigwan ng stress. Mas lalo ko pong nakilala yung sarili ko sa simpleng assessment po na binigay nila. Sobrang pasalamat po ako sa motivational words po nilang i-share sa amin para po maging inspiration po sa aming mga kabataan tulad. Paliwanag ni Sambacon, pagsabot asin suporta kan pamilya, maging kan mga tao na nakapalibot sa taong may mental health problems, ang liabing nga ni makatalingka sa siring na sitwasyon. Mga kabataan natin, ito yung pinaka-prone kasi. Unlike sa mga nasa may mga asawa na, medyo may edad-edad na, sila na parang kumbaga sa kinain, nadadigest na nila na ng maayos. Pero itong ating mga kabataan, they are very fragile, they are very prone sa depression, and kailangan talaga ng guidance. Sigun kay SK Kagawa Jane Balino sa Roan Barangay Ninda sa may pinakadakol na hobiness sa Indang Banwaan. Kaya apwera sa pagkundusin ng paliga, binilog man ninda ang Mental Health Awareness Symposium nga may edukar ang kapwa niya hobiness. Come up po with this idea since very active man po sila sa mga activity. Grace po kay kang mental health awareness na which arami man po na long term po ang benefit kay sa inyo. Mientras tanto, bukas ang BKKP sa mga mauot na magpakundukta manin siring na aktibidad. Mag-text o mag-message na sa indang Facebook page. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.